na lang. Si Tito. Buktutan ni Bito, ho? Buktutan na, Bito. Ako na. Okay. Sige pa. Sige. Wow. Oh, sige pa, Kala. Sige pa. More. Everybody say more. More. Sige pa. Do. Okay, sige. Nan. Uy, do, wala pa naguntat. Sige pa. Wow. Okay. Mortgage Jabalaka. Wow. More pa? Kadamo na. More ba? Hindi ko naman din eh. Wow! May yellow! May blue? I'm so excited kasi may blue. Wow! Okay! Happy birthday, Tito Anan! So, that is the surprise sa imo sang imo nga mga kabataan. Si Adriana nilang, pasi may ara, hindi ba nga dula sang paglaom? Si Adriana tagaan ka sang tiniyon. Katria, pasi may ara ko. Sige, nagalas, ha? Sige, Bon. Sige, naga. Sige, biga. Oh, sige, wait. Ready? Ay, alam mo galing si Adriana kasi. Sige pa ga. Wow! Happy birthday, Andrea! Sige. Ginagami, alam ko na karoon kaya ako ginagawa. Parang nagutungon. Sa princess